is a leading university maintaining international standards of research, producing graduates with moral and ethical standards, and equipped to practice good governance under the philosophy of economic self-sufficiency and sustainable development. ตั้งวิสัยทัศน์ที่ว่ามหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นมหาวิทยาลัยระดับแนวหน้าในกลุ่ม10อันดับแรกของประเทศภายในปีพุทธศักราช 2560 พิสูจน์โลกพร้อมไหมครับเอาไว้อย่าบ้าเริ่มหมดลิ้นแล้วเว้ย โอเคนะครับขอให้น้องๆทุกคนโชคดีครับ Round 1 Multiple Mind Benders เลือกคำศัพท์ที่สะกดถูกในข้อสอบโดยมีประโยคตัวอย่างจากพิธีกรจำนวน50ข้อมีตัวเลือก2ตัวเลือก Number 1 Factor Heavy monsoon rain was a main factor that caused the 2011 floods. Number 2 Pursuit Pat's educational pursuit is to become a doctor. Number 3 Category NJ and English breakfast are both in the edutainment category. Number 4 Hardware The computer hardware grade 1 students are receiving will be of no use if they do not have the proper software. Number 5 Legendary Whitney Houston is one of the legendary female singers of all time. Number 6 Hurricane Katrina wiped out most of New Orleans. Number 7 Cannon One of the earliest types of gun was the cannon. Number 8 Fantasy Pat's fantasy is to go out on a date with a supermodel. Number 9 Anxiety Her adrenaline was pumping due to anxiety about the test. Number 10 Incident One person was stabbed in the tragic incident. 11 Diversity The construction of illegal resorts is threatening the natural diversity of Khao Yai. 12 Fiscal The government's fiscal budget normally runs until the end of September. 13 Auditorium Naresuan University's auditorium is the ideal venue for the NJ Spelling Bee. 14 Prosecution Pinan is facing prosecution on charges of being too beautiful. 15 Enforcement Law enforcement is the responsibility of the police. Number 16 Mannequin John Tim, is that correct? Okay. Mannequin A mannequin is a dummy used to display clothes at a store. 17 Exposure to uranium can cause cancer. 18 Numerous
I have been to Pisanulok on numerous occasions. 19. Fundamental. Fundamental. Learning vocabulary is a fundamental part of studying a new language. 20. Allegation. Allegation. The student denied the allegation he had cheated on his exam. 21. Integration. Integration. Edutainment is the integration of educational content and humorous entertainment. 22. Collapse. Collapse. The collapse of the European economy is making life difficult for many people. 23. Advisory. Advisory. The Thai embassy issued an advisory against travel to Iraq. 24. Wondrous. Wondrous. Chiang Mai remains a wondrous city despite recent urbanization. 25. Necessary. Necessary. It is necessary to have a high school diploma or GED to get into college. 26. Mortgage. Mortgage. A mortgage is a loan from a bank to help you buy a house. 27. Sacred. Sacred. Christians consider the Bible to be a sacred book. 28. Fare. Fare. The taxi fare from Suvarnabhumi Airport to my house is approximately 350 baht. 29. Contradiction. Contradiction. A statement that is different to another is called a contradiction. 30. Revival. Revival. The recent revival of 80s music has meant a lot of the old bands are touring again. 31. Agency. Agency. Pite gets lots of work from an advertising agency. 32. Persuade. Persuade. The salesman tried to persuade Pite to buy a new car for his wife. 33. Dynasty. Dynasty. A line of hereditary rulers of a country is called a dynasty. 34. Sugarcane. Sugarcane. Elephants like to eat small pieces of sugarcane and ladyfinger bananas. 35. Fertile. Fertile. The land across the south of Thailand is very fertile, which is why many crops grow so well. 36. Pyramid. Pyramid. The Great Pyramid of Giza is the oldest and largest of the 3 pyramids in El Giza, Egypt. 37. Conclusion. Conclusion. The end of an event, process, or text is called the conclusion. Number 38. Alligator. Alligator. An alligator is similar to a crocodile, but generally has a shorter, broader head. Number 39. Radical. Radical. One of the major keys to being radical is being free from fear. Number 40. Hostile. Hostile.
Pite prefers to stay at a hotel rather than a hostel because he likes his privacy. Number 41. Transparent. Transparent. If something is transparent, you can see through it. Number 42. Expertise. Expertise. Ralph is an elementary school teacher. His expertise is in special needs education. Number 43. Cathedral. Cathedral. Last year, Pite and his family visit the Gothic Cathedral in Barcelona. Number 44. Acceptable. Acceptable. Talking during the spelling bee is not acceptable behavior. Number 45. Existence. Existence. Scientists have been able to prove the existence of dinosaurs. Number 46. Reference. Reference. I asked my professor for a reference when I applied for my first job after college. Number 47. Aggression. Aggression. Hitler invaded Poland in an act of unprovoked. Number 48. Tyranny. Tyranny. When the people fear the government, there is tyranny. Number 49. Medieval. Medieval. The term medieval comes from the Latin meaning Middle Ages. Number 50. Sergeant. Sergeant. A police rank junior to a captain is called a sergeant. ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณสัก60-70%ครับที่มั่นใจที่ว่าใจว่าทำได้ครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ในครั้งนี้ครับก็ตื่นเต้นมากกว่าแต่ก็มีความมั่นใจ50-50สวัสดีค่ะชลดาค่ะธนาพรค่ะเรามาจากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะดีค่ะก็ยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างแคนนอนนี่ก็ไม่เคยสังเกตว่ามีเอ็นกี่ตัวที่มีกล้องแต่ว่าไม่ได้สังเกตค่ะสวัสดีครับผมมาจากโรงเรียนจากคณะทรจังหวัดลำพูนนะครับผมวรสรภาษาครับเทยาทำไหนค่ะก็รู้สึกเหนื่อยครับแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้วครับค่ะก็อย่างน้อยก็ได้รับความรู้แล้วก็ฝึกทักษะการฟังด้วยค่ะเตรียมความพร้อมก็เราได้ฝึกจากที่โรงเรียนมาแล้วในเรื่องของการฟังแล้วก็การพูดประโยคต่างๆค่ะก็คิดว่าน่าจะมาดีแล้วนะครับแล้วก็อาจจะไปสอบถามจากอาจารย์ภาษาต่างประเทศเพิ่มเติมนะครับที่มาเป็นครูที่ปรึกษาให้นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับแบบเข้าไปปุ๊บก็ตอนแรกนึกว่าจะทำไม่ได้แต่ทำไปก็พี่เขาอธิบายคำศัพท์ได้ดีมากเลยอ่ะก็ตื่นเต้นสำหรับตัวผมนะครับมั่นใจมากแต่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าแต่ก็ทำดีที่สุดแล้วครับตัวสุดท้ายเลยครับที่คำสะกดมันอ่านว่า sergeant แต่จริงๆมันมีตัว A ด้วยแต่ฝรั่งเขาอ่านมันตัว A นะแต่ก็ผิดตัวนี้เสียดายเหมือนกันครับสวัสดีครับผมมาจากโรงเรียนจากคณะทรครับชื่อณัฐวุฒิอุทัยมาศครับได้มั่นใจว่าจะไปโรบินสันแล้วครับจะไปดูหนังรอเลยไม่น่าจะได้เข้าก็เตรียมตัวแล้วครับก็ถ้าได้เข้าไปก็คงจะเปิดดูดิกไปเรื่อยๆครับก็แบบเผื่อเป็นคำที่ยาวๆหรือแบบคำที่แบบง่ายๆแต่แบบเราอาจจะพลาดได้อะไรเงี้ยครับ